Karino aigi ichanupasina asuk yamna panglisibu kamaina ngangna duino sibu mama yaudana yoglakpagi aina ka hena luna chana tawrubasina ngasidi tanbaga pangbaga pulap punsinkhribanine tawrise Tomba nachanupasi luhongbinaba tawrasi nong hek nganbadagi amaga mukchat tawraga dum leire pangna marol ama pangliba luhonglakanda khitang phabra amuk yenglasi Pachau sukyamna pangba tanba angangsida karamba nupina maga luhonglaga leminaba pamdoino tachau magi nupi thiroiduna hena matha sakhreda Tombung nangbu babachau laklibase udabro sida laklaga babachauga wari sanaba yadabro nangbo Bachau nang lakpa kayam kuirage nungairibo bachau Tomba nangi nachanupase mawong amani aina haibado nang munna khaluko aishu chatnaba amuk tawrage Tombung aina nangonda yumda mi lakpada adumaina tawgunu haina kyarak hanna haiba natro nangbo Babana bachauga wari sanau haiba natro aduda aidi bachauda nungairiba lakpa kayam kuire haina hangbani babana haibado natro aina tawrise Tomba machagidamak khunduda nupi kaya ama hainarami adubu nupi amatana yaraklamde Chanupane ipang pangba itan tanbaduga kamaina laiminaduino asingakta hairaklammi Khunsida ichabu nungsiba pamjaba nupise amata hek leidraba zatnida Khunsida nanga luhongsi haibada nupi amatana yarakpa kauba leitre chanadi yam phabanina hayeng thangnaba khunsida nupi ama yengba chatkadabani maduda nangna tawgadabase nupidugi yum hek yawbaga tongliba sandal adu lokthoklaga mapanda thamlamu aduga manungda phamnaba thariba chair aduda tuminna phamduna layu makha tabadi babana loina tawge sandal lokthoga mapanda thamba aduga phanda tuminna phamaga leidoba sandal lokthoga mapanda thamba aduga phanda tuminna phamaga leidoba sandal lokthoga mapanda thamba aduga phanda tuminna phamaga leidoba Tombungdi lambida wahai singdo hanjin hairaga sum lakpada wahai amaga iyan yansinaduna nupidugi mayum yaurakpadadi seran turan tawrami sandalduna chair mathakta thamlaga thongjin mapanda famduna laikre karino tawrisidi sukyam pangba mathong huktaba nupasida kamaina ichanupi thajadoino Napanacha yumse thadukuna yam thuna chatkroko maduna afaba oigani asuk yam pangba misibu amta udrine onthokna ikaijakreda ngasai nupi mapaduna nganglakliba mayamdo Tombung nangbu aina nangonda ngarang kari taw haina haige aduga nangna ngasai tawriduna karino napunsigi nupi thiba phangloiko nangdi Panglabasu nangondagi hena pangba sono phono chuba nupi gumba oina phangani ngasidagidi nangi nupise nangno oina thijaroko chalo nanga sana doba sono phono chuba nupi ama yengjaruro ngasidagi Babana ngasai haibado sono phono chuba nupi oiradi aiga luhongba yani haiba adu oiradi ai ngasidagi hekta sono phono chuba nupi thiba haurage aiga luhongnaba Tombung adu sono phono chuba nupi sum thiba lakpada umang amada thunglammi aduga sara mira khangdaba amana ngangbagi khonjel taraklammi Karino makhol ama tarisina sono phono chuba nupi haidugi makhol oijalo changlaga hekta yengluge dai Oho sida tumnisi sono phono chubigi mapa haido oiramni hekta hogdoklage tabro sono phono chubigi mapa
ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ? Hey, kanano nang karigino nang na ay tumbada asuk yamna yetlise? Nang sonofono chubigi mapa natro, nachanupido aina thirakpa kuirabane, aingonda luhongbiro. Kari haiba, mi yam usitte ne mase, mi saning dana layakpa kuiraklabani, nang chathokpa tare ngasidi. Karino nangna law khongdana tawridubu nupasina kanano? Nupasina aikhoi ichanupiga luhongba pame haye. Nupase mi yam usitte aina chathokpa tare ma. Kari haiba yam pharene dudi aikhoi ichanupise musinga muraga mujau chawbasida nupa amata phangda leirisini. Tanja chare nupa asida luhongbi haurasi. Nangna sonophono chubigi mamaro. Sonophono chubido kaida leige ai ma yam uninge. Nang sonophono chubibu unaninge ba. Masida thaba ama chatki laglani sida ngayak phamaga ngairoko. Ma nupase masamu su yam phana ui. Aidi ma chaning bana loire. Hore nungdangi insang oina mabu chathoklasi. Yaroi nachanupise kuina nupa phangda leiraklabani. Nupase chathoklabadi nupa amuk hanna phanglaroi. Mapandagi sa ama pharaga oina charuro. Kari dawno ne ngasisibo ngasai ayuktagi thokpase karimta hek chaba phangde numidang tarasi phawba. Nangbu ngasaidagi kadaida chatluge nangga luhongani haiduna nupa ama laktuna leirabani. Yam thuna chatlaga nupa ado yenglucho. Asengbaro ima kadaida lehauge nupadubo? Karino asidi, musin mura mujau hek chawradana, asiro aiga luhongdoriba sonofono chubi haisibo, masaksi ubada kiba ma phawida. Wow, masak khupajasidi ngawe he, charadi haurani he. Nangsu nupase ubada amuk chaninglaklavra. Chaba yaroi ko nupase chathokladi nang nupa amuk hanna phanglaroi. Hoi ado akhoi babadi kamaina tawba mana chakradi? Adugini aina ngasaidagi sida sanglise. Ai ngahak leiraga amuk lakke nang nupase phajana senaramu. Ima hoina luhongnaba sem saba loire haise chatse laoi bani. Asuk yamna thiba nupisiga kamaina luhongdoino aibu, kadar ama tawraga nanthoknaba hotnarage. Asuk thuna kamaina luhongdoino ibani, aidi yumsu sadri, paisasu amata leite yum sanaba. Nang kaigi warino? Sana lupa paisa mayam pige nangi yum sanaba nangi dama ai leirasidi hujikti. Nigi sana mayam se lauro asi oiradi nangi yum saba du konaradara. Hoi, sinabudi konarani, ado ibani iruzadana kamaina luhongdoino, iru hana sengna lutholaga luhongdobane. Iru ludradi luhongba yadabro, chatse lao dudi. Masigi saktibi sidagi nanthoknaba kadar ama tawdaba yadre. Kari kadar tawsige aibu. Bung adu iruzaba kumkibadagi ising manungda adum lottuna laikre. Nang aduda kayam kuina laikige haino, sachat thuna karao, aidi isingda kumakpadi ngamoy, ai ising yam kijay. Masi nupasi ising manungsida sum leirabadi hayengdi ma soidana siramlani, ma hayengdi soidana chaba yarani, ai chatnaba tawrage thengkranida. Ma khangni hayengdi soidana chathoklage aina. Oho, saktibi nupido chatti chatkra male, ai yum yawnaba chathaurage. Sonophono chubiduna amuk tanaraktana, yum yawnaba hana chelhaurageda. Tombu
ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯄꯥꯗ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯩꯃꯥ, ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯪꯕ ꯑꯇꯟꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕ ꯀꯣꯛ ꯂꯩꯕ ꯏꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦꯗꯅ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯈꯥꯎꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯔꯤꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯟꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ꯫